Hello ripengrang, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Degimna da·alde na·song angko nikna man·e bilongen kusi ong·enokmo. Degimna angba na·song nikna man·e bilongen kusi ong·jok. Degimna anga ripengrang na·songni video-ko ra·bana man·ja, manigimin ra·bana man·ja. Na·song gimikan ma·sichaka, uichaka. Anga kam ka·a aro anga dakpile jagittam jabri jabonga ong·ampila angni kam ka·a mo. Indake kam ka·e ka·e anga an·tangni YouTube channel-ko galchiparang gita dakaha. Anga tanga ripete na·songni video-ko nikaigenmo. Degimna ripengrang angko na·songba galja, comment-na ka·a, o ada, mama ada, oe mosa maina video upload ka·jagenirang dina. Dakoba anga aganchakate, anga jomenga, anga kam ka·enga nima, aro jomaba joma, kamba ka·a daka, ripengrangmo. Degimna mamung ripengrang, da·alni bijakde ga·suama ga·suja na·songni aibo, mo, na·song angko nikna man·emin da·alde, bilongen kusi ong·ok aro na·de ka·dingsimo dongjokmo, aro nang·ni gisik dukrang ong·giparang gimaonok ine anga bebereamo. Degimna mande duk ong·e janggi tangaia. Dakoba ade bal·egasa bal·egaimo. Gisik sanabemo. I love you. Hai cha·atainok. Bijakrangde da·alde bang·ja. Ia alu bhaji alamala ra·ba. Degimna me·chikrangde, mitamrangde namnika aro me·asarangba namnika. Ia sobokming baring blet songana. Degimna ia do·chi rita, ia do·chi fry. Pizza bitchi dakaijokmo, jebong bitchi atena jende. Da·al bibiajok nei. Degimna ia do alu. Cha·atanade. Pakpile mone. Cha·jok ia ripengrang. Sukin chanokmo. Degimna anga Isolo bi·chengna. Na·song Isolo bi·chana bana. Adi Isolo bi·cha rongming. Dakoba para gije bi·amo. Dakoba anga bi·atainok da·alde suk suk bi·ataina apamo. Ne, bi·atjok ne, na·song. Adi mi cha·na skang video ka·na skang bi·rongachim, dakoba na·song bebe ra·jamo, dakoba maraken. De, cha·atnok. Bijakde, do·o juru songana. Ga·sujok do·chi. Ino baita rong no ma·sina ska. Rong bri donga do·chi. Na·songni do·o jurko ra·babo ada. Do·o jurko song·e cha·e mesokatbo nanade. Cha·ata rongjok. Cha·atainok ne. Noktang ga·susimaremo. Sunga. Na·song aganatna gualonga. Angni video da·alde na·song niongabamo. Maidake gun dongjata dakonga ine chanchinaba donga. Mango miko jemna. Ia mangoara bachijokna. Ia mangoara jomakon. Nokgipana parakeba jomja. Bachiba buring chi·mikprange siakonro. Dingna sijok duk ong·jokade. Nikaba mikkang niriknaba man·ja. Degimna da·al na·song ia video-ko nimna mango miko janengman gun gri dake nikonggen. Dakoba siaha mango ne. Degen mango mikoba dongjojok. Greng on·naba maiba san on·kuna mo. Bijakde ga·suaha, noktang ga·sua. Noktang ga·susamemo. Gimikko pako basaknamo. Style dake cha·ate daka. Sujok. To·che rongni ritaming ga·gatemne galataijok. To·che kuli miting ka·ataro. Sobokba suk ong·a. Sobokde pressure donggipana namana. Sobok baring black-kode saobarangde ku·chi mitamani toanamo. Aro namnika me·chikrangde. Ango nikna man·e kusi nokmo. I love you. Do·che rongbriko paji anga. Mi chadang chapa menggo dongjemna. Noktangni ga·susamaremo. Oi. Na ga·chanpilni na gualongane. Ga·chani ni buda ningaba ga·chani chongaba. Ia. Ga·chan jokmade. Sugonga bijakrang. Kamdam ka·emna, bidaplo ka·na man·jaria. Unbaksana na·songna video upload ka·na man·ja. Galchipa gita dakaia. Mo. Jerang kam ka·e nika, uarangde ma·sichakgen. Mo. Alu bhajirangkode cha·nan gram ong·jok. Bijak bang·dugaen, talde. Noktang ga·susamemo. Suk ong·aha. Na·songni angatana. O ada, o mama, o jong. Do·ojo song·e cha·e mesokatbo nana cha·ata rongjokala. Mande gisima da·o namkalangoba. Mande gisim pile kam ka·an. Bajaran re·angoba, dokan bajar re·angoba sing·arijok angkode, man·a na·a video upload ka·jonga inemna. Kam ka·onga ine buateriaba. Kam ka·onga da·o. Mo. Su ong·a. Noktangdang ka·susmajok mo. Angko nikna man·e kusi ong·nokmo na·songde. Okangjok. Aba na·songko nikna man·e, na·songna video upload ka·atna man·e kusi ong·ai. Na·de wangnin ong·ate. Wangnin inabe. Angan skango wangnin imina. TV wangnin iaro. Da·ode maian jong·dolanma maima bilna pai. Min nok cholataijok na·de. Da·o wangnin iabo, ne. Ka·chani nina joton ka·bo, ue. Ching chot nokna. Midi bonaijok. Midi ba bonai nok ripengrang. Di jaksi sakki chao toana. Degimna video, degimna ripengrang, video de inon bonai nok. Degimna ningpa a·bachengoni bona ona ia video-ko nina. Na·song sakantikon mitela. Degimna ripengrang, anga angni video-ko galchipjawa, anga angni YouTube-ko galchipjawa, man·a dipet joton ka·enga. Dakoba kangal mandede, kamdam ka·e cha·gipa mandede, kamdam ka·gipa mandede, atchirimgipa mandede nirokna man·jagita dakaimo. Degimna ripengrang, na·song ma·sichakaibo. Anga mai dakgipa mande, kam ka·gipama, ka·gijakgipama, na·song ma·sichakaibo. Anga kamdam ka·emna video-rangko upload ka·na man·ja. Dakoba anga video upload ka·aigen ripengrang. Anga sijokosa angni video-de bon·gen, ne. Anga tanga dipete angni video-de bon·jano. Oe, ne, ambo. Oe. Degimna anga sijokosa angni video-de bon·gen. Anga tanga dipete, mamung saloba bon·jawa, ne. Degimna sakantikon mitela changsate. Degimna ia video-ko namnikode subscribe ka·atbo iako. Oe. Dakatbo. Degimna notification sokangna gita mo. Degimna aro na·aban siktepna gualangkon gital napagipaba, na·aba siktepe donatbo mo. Degimna jerangan gitcham mande, uarangko dingtangmancha mitela, na·songba subscribe ka·e donahana. Angko, anga angni channel-o nikonga, subscribe ka·ode badi ruraibasa, gni gittam dakemna. Una anga na·songko dingtangmancha mitelna kusi ong·a. Aro jerangan gitaliba, Na·songba iako sikdebatbo, ne. Aro na·ban, na·de agano jada sikgni donga, sikdebatbode, oe. Aro angni video-ko niode ga·chana joton ka·bo, ne. Degimna video-de inon bon·aijok, da·o gisik sa bang·ne aganana, mo. Ade kal·ake bal·eke rogipa mande, mo. Degimna sakantikon mitela. Degimna mingsa katta na·songna aganatna, da·al angko nikchenga na·song mo. I love you.